بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك ميسر كل أمر عسير. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щий чӀужугӀадан йигонаниги, ай, бокьарай чӀужугӀадан, жинца магӀаби гьарунани. МагӀаби гьаби буго, чи хвараб мехалъ, дура цо цӀалулел рукӀун дозул. Цо жо ахӀулел, цо жо цӀалула. Цинги чанги шаргӀадан кколар жо букӀун дуба. Цинги мунищин хвез вукӀара, дуда лъар цогидалгиха. То есть магӀу буго гӀодигорха, магӀу гьаби буго чи хвар мехалъ, цинги досда хадур цӀалулел рукӀун. Гьеле гьей чӀужу, бокьарай чӀужу, йи хванани магӀаби гьарулей. Цо-цо специальный чӀужу рукӀун гьединал цохӀо магӀаби гьарулел, цинги додин чӀужу ахӀул гӀадат букӀунаха. Додин чӀужу жидерго магӀиро къо ячӀине бокьулел чагӀи рукӀуна. Амма доб кутакалда кӀуди мунагь бугеб хӀарам жо буго, цинги васи вугони, васияса къватӀигъез кколчӀо йиго. Цинги хӀатта хъван букӀуна, васияталда дов чияс хъван гьечӀунани, инда хадуб магӀабиги гьаруген, доле дов хварав чияс гьесин гӀазаб букӀун буго доб. Ай, хварав чиясул агьлуялъ дов хварав чияс ракӀ бухӀул батанани, цинги доле дол руччаби магӀаби гьарулел доре риччазе бегьуларо. МагӀаби гьаризе тезеги бегьуларо. Амма доб хвараб агьлуялъ кутакалда рокьулел рукӀун. Щайгурелъул дозул хварас хӀакъалъ бицунеб букӀун, цинги бищун лъикӀав вукӀанила, бищун тӀадегӀанав вукӀанила, цинги бищун хирияв вукӀанила. Досие рукӀинчӀей дуниялалда, цинги рукӀинчӀей сипаталги досие гьарула. Гьединай чӀужу хванани жинца тавбуга гьабичӀого абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас гьеле гьей чӀужуялда къиямасеб къоялъ цӀадул къвалден ретӀулила, кольчуга ретӀулила. Ай, цӀа бакараб жо доле доб ретӀулила. Къиямасеб къоялъ гӀадамал хӀисабалъе чӀараб мехалъ. ГӀадамазда цее доле доб цӀадул къвалденги ретӀун, доле дов яхъун чӀезавулел. Гьел гурелги гӀемер батӀи-батӀиял цинги хӀадисал руго, гьеб хварай, гьеб магӀу гьабулей чӀужуялъе рукӀунел гӀазабазулха. Гьелъе чӀужуялъ тавбуга гьабизе ккела, гьеб гьабул чӀужу йигони нилъер гӀагаразул. Цинги дой кутак жо вичӀого гуро, дойго чӀахӀи мунагь гьаруй чӀужуха. Доле дуда тавбуга гьабизабун, дуда доб гӀамал тезабизе ккела. Нилъерго цо чи вугьал хван, додин чагӀи ахӀизеги биларо, ахӀун ратани руччабаца, цинги нахъе ретӀизеги ккела. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щий чӀужугӀадан йигонаниги, ай, бокьарай чӀужугӀадан, жинца махӀ гьабунани, ай, духи речӀчӀизабуналъ, жий рокъос къватӀиги яхъана, цо къавмалда цевесан жийги ана, дуда доб махӀ бачӀиненги абун къасдалда. Гьеле гьей чӀужу зина гьабул чӀужу йигин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гӀалимзабазул гӀемераб бицараб буго гьаб хӀадисалда тӀасан. Цинги гьаниб бугеб гьаб рагӀи, къавмалда цевесан дуда махӀ бачӀиненги абун къасдалда анани абулеб. Кин бугонаниги, цинги цебе заманалда чӀужугӀадан рокъой йикӀун гӀадат букӀана, цинги махӀалари бихьиназул гурун гӀадатги букӀинчӀо, жибго махӀ гьабиги, цинги шагьват багъаризабулел жалаздасан букӀана. Гьанжеги гьеб гьебго буго. Гьанже щиб гьабил чӀужуялъ, цинги махӀ гьаричӀого телей, цинги гьанже жиндиего гьабулеб жо гурелдал, цинги къватӀи яхъараб мехалъ махӀ гьабичӀого букӀунани, цинги чорокаб махӀгун иш къватӀи рахъиней. Цинги сахабго жо щиб гьабил лъаларо. ШаргӀалъ абулаго, чӀужугӀадан, бокьарай чӀужугӀадан жий рокъос къватӀи яхъанани, махӀалги гьарун, цо гӀадамазда бихьинарул бакӀалъа цевесанги дой анани, дуда доб махӀ чӀваялъул къасдалда, гьеле гьей чӀужугӀадан зина гьабураб гӀадин чӀужу йигин. Ай, гьедин мунагь бугила чӀужуялъеха. Нилъеца бокьараб хӀадис нилъеда рагӀараб мехалъ, шаргӀалъул хӀукму нилъеда рагӀараб мехалъ, доб гӀемер букӀа мехалъ, цинги нилъеца жаваб, суал кьола цинги доб щайинха, щийинха абилин абурабха. Гьанчинха абилин. Гьан примералъе, нилъеда кинабго лъала гъибат хӀарам жо букӀинха. Гьелъул нилъее лъеберго сон бицун буго гъибат хӀарам жо бугин. Амма гьеб гьабулар чиги гьечӀо цохӀоцинха. ГӀодор-гӀодор кӀалъур гъибатги гьабула. А гъибат гьабул бугинги, амма киназго гьабулги буго, толги гьечӀо, табу гьабулги гьечӀо. Долъул хӀукму хисули гъибаталъул хисулар. Аллагьас хӀарам гьабураб жо къиямас къо щвана хӀарам хутӀу. Аллагьас карагьат гьабураб жо къиямас къо щвана карагьат хутӀу. Долъул хӀукму хисуларо, бокьараб хӀукму шаргӀалъ бачӀараб, доб хисуларо. Тавба гьабизе ккела нилъеда, тавба гьабун абун мехалъ. Нилъер тавба щибидал гьабулеб? Цинги нилъер батӀаго кӀуди мунагь ишил гьабура. Гьале гьанже гьаб мунагь буго кӀуди мунагь. МахӀалги гьарун чӀужугӀадан бихьиназ махӀ чӀвазегӀан къватӀир унел рукӀунищ, расал рукӀун. Цо-цо рукӀуна ругонаниги, цинги цо-цо рукӀун, бихьиназда чӀвазенган муха. ХӀатта цо-цо бихьинал рукӀин бегьула, цо руччаби руго кӀалъа махӀалги гьарун, именно руччабаз махӀ чӀвазе, додол гьагарул махӀ бугинги абун, цинги руччаби гьагарул махӀ бугинги абун, специально руччабазе бокьулеб махӀ гьагарун унел. Доле дузеги мунагь букӀун. Щайгурелъул, «Иннамал аъмалу бинният», нилъеца гьабурщинаб гӀамал гьеб нияталда баржо букӀун. Гьадинго бихьинчияс гьабизе суннатаб буго, доб суннатаб жо мунагьлъун сверизе бегьула асул къасд сабаблъун. Цо руччаби гьагаризинги абун, цинги цо чияс махӀ гьабунани, доле добги дов чиясул къасдалда рекъон мунагь бугеб жо букӀун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонаниги, бусурбабазул цо иш тӀад босарав чи. Нилъ, алхӀамдулиллагь, кинаб бусурбаби руго, нилъер иш тӀад босарав чи гӀемерги руго. То есть гьаб буго кинавниги чиновниказе, кинавниги директорзабазе, кинавниги начальниказе вужуха. Цо чияс цо бусурбабазул иш тӀад босун буго. Шайъан бокьа жо абулаха аварагас. БатӀалъи гьечӀо. То определенно гьале гьаб жон абу гьечӀо. Бокьараб цо бусурбабазул иш тӀад босун буго цо чияс. Гьеле гьев чияс жиндирго нафс цӀунулев гӀадинан доб бусурбаби цӀуничӀонани, жиндиго вортанхъулев гӀадинан доб бусурбаби дов чи вортанхъичӀонани. Лъе лъалевха гӀемерисебха, 100% гьечӀониги гӀемерисеб, цо чияс жиндиго хӀалха цо чи. Нух гьабиз ккан дос жиндиго дун нух гьабула, цинги лъимачинган тӀоци жиндиго лъимачун дов чияс, тӀадав чиясха. Амма дос ургъел гьабу гьечӀонани жиндирго гӀадинан абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цоги бусурбабазул. Гьелев чиясда алжаналъул махӀ чӀваларил. Цинги тӀатарав чи, саййидул къавми хадимугьумин абулаго. Цинги къавмалъул цо бетӀер доледов дозул хъулухъчи вугила. Гьанже слуга народа абухъан нилъеца, гӀурусалъ абун мехалъ слуга народа вукӀуна. А дов чиясул къваригӀун букӀуна кинавго жиндирго слугавилъун лъине. Гьанже вахъан дов хӀакимчилъуги дов вукӀуна халкъалъе, например, кумек гьабизинги абун, лъи ХӀасан цо кӀиго моцӀалъ пупузги бупун, гӀадамал гаргадизарун, цо гӀемер роликги рахъун, дун цинги нужее гӀоло вачӀин вуго, нужее, нужеенги абун, гьес щвар мехалъ цинги жинди батулдабха. Слуга народан абураги абул доз, досие къваригӀун киназго досие хъулухъ гьабизе, дов кӀодо гьавизеха. Щив чи вугонаниги авал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бусурана цо чиха. Гьев чиясе нугӀлъи гьабунани гьев гьун хадуб ункъо бусурманчияс, ункъо гӀадилав чиясха. ГьанцӀ анаша хвар мехалъа, цинги 40 анашистас кӀвезе гьудуси нугӀлъиха, кутакалъ лъикӀ чи вукӀанила, дузе анаша баччулев вукӀун ватаниха дос. Гьекъадав чиясе гьекъадав чияс гьавизе нугӀлъи. Амма гӀадилав абулаго, справедливый, цинги гӀадилав ункъо чияс нугӀлъи гьабунани, гьав чиги лъикӀав бусурманчи вукӀана. Щидав лъикӀав бусурманчи? Цо-цо къолчиго вукӀун лъикӀ чиха. ГӀадамазе зарал гьечӀей, цинги бокьарав чиясе хъулухъалъув вукӀине кӀолев чи. ЛъикӀан абурабго Аллагьасул хӀакъалги тӀуралев, какалги будав чиясул гӀадамазе заралги гьечӀей, цинги пайда бугев чи вукӀун. Гьеледин ункъо чияс нугӀлъи гьабунани, Аллагьас гьеле чи алжаналъе витӀун абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Лъабгояс гьабуниги витӀун абула аварагас, кӀигояс гьабуниги витӀун абула аварагас. ХӀадабаца абулего, лъабгояс гьабуни витӀулищин, витӀулин абула. КӀигояс гьабуни, кӀигояс гьабуниги витӀун абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Амма доб нугӀлъи букӀин ккола нилъеда, къиямасеб къоялъ Аллагьас цеве жаваб кьезе кӀолебха. Нилъеца ритӀухълъиялда гьабураб, по справедливости гьабураб нугӀлъи букӀин ккола. Кин? Додинго гӀамалалъул цо чи вукӀин бегьула нилъеда гӀан кколаревха. Досул добго гӀамал, какги бабуго, кӀалги ккол буго, додинго лъикӀав вуго, нилъеца веццарго гӀадин чи вуго, амма нилъергун бачӀунар чи вуго. Доле досидас нугӀлъи гьабугьечӀо, гьав цасе гьабул буго нугӀлъи. Щай гьасие нугӀлъи гьабугьечӀей, щайгурелъул жиндиргун бачӀунгутӀиялъ гьабугьечӀо. Гьеле гьеб жо уже несправедливый нугӀлъи буго. Нилъедаго жаваб кьезе кӀолеб, Аллагьасе жаваб кьезе кӀолеб, Аллагьас къиямат къоялъ вахъинавураб мехалъа, ма дуца нугӀлъи гьабун гурелъул гьав чи лъикӀав вукӀан абун, дуца кисги ватун гьав чи лъикӀав вукӀан абураб. Дуца прекрасно лъалана гьесул гьадинабги, гьадинабги гӀамалги, цинги гьес, цинги как багьараб рукӀалъи, ялъуни замазан гьекъол рукӀалъиги. Аллагьас додин гьикъараб мехалъа, Аллагьасе жаваб кьезе кӀолеб къагӀидалъ нугӀлъи букӀин кколебха. Щайгурелъул гьитӀин микьинчи гуро, досие Аллагьас кьол кӀудияб тӀокӀлъиха, алжаналъе унин абураб жогиха. Алжаналъе унин абураб мехалъ, значит, доб нугӀлъи букӀин ккола, конкретно нугӀлъиха. КӀиго бусурманчи данделъан абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев кӀиго бусурманчияс саламги кьуна, цоцазул квералги рачана. Гьев кӀиясго Аллагьасе реццги гьабуна. Цинги цоцазда гьикъана, щиб вукӀин вугев, сахлъи камугел рокъос хъизан-лъимал щиб рукӀин гьикъана. Цинги гьедигабун Аллагьасе рецц гьабулев чи ратӀалъиги ратӀалъанани, гьеле гьев кӀиявго ратӀалъичӀо жедер мунагьал чурун гуронани. Гьанже къой жаниб нилъеца гӀемер гьабулевха. Нилъего диналъул вас данде ккола, цинги досул кверги бачуна. Щиб кин гьикъула, ахӀвал-хӀал гьикъула. Гьеле гьеб жоцин аварагас абулаха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеле гьезул гӀиси мунагьал чуриялъе сабаблъун чӀолеб бугила. Щив чи вугонаниги абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бусурбабазул, гьев чи гьеданани жиндир минбаралда аскӀов. Диналда, машгидалда жаниб аварагасул минбар букӀанха, авараг хутӀба гьабулеб бакӀ букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цо-цо гьеди къвакӀабизе бакӀал букӀуна. Бакъани кагътда хадув гьедизавула цо чи, цодаги къвакӀлъизе. Цинги Къуръаналда тӀад кверги гъван гьедизавула цо чи, цинги доб гьеди цодаги къвакӀлъизе. Додинго бакӀалги ханчӀ аварагас абулего, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, заманалъ балан, заман бакъани кагътда хадув бакӀал буго, цинги машгид, минбаралда аскӀов. Машгидалъ бичин хирияб аварагас хутӀба гьабулеб минбаралда аскӀов цо чи гьедун вуго, гьелесеб гьеди. Гьанже гӀемер букӀун жо буго, гӀемер рачӀунар чаби рукӀа, бихьинал рукӀа, цинги хӀукму къотӀизе, цинги цояца хӀужа бачар мехалъ, цояз жидерго свидетелал рачар мехалъ, кӀиябилеб сторона гьедизе ккола. Амма явный къагӀидалъ гьедизе разичагӀиги рихьу. Гьереси бугонаниги, щайгурелъул добасан цоясул план инаб букӀуна, цоясул рукъ инаб букӀуна, цоясул цо 5 миллион инаб букӀуна. Доле доб жо чияе биччангутӀиялъе гӀоло, цинги гьедизе рази. Даже гьедизарилдел, цинги, ял бокьаралъе гьедун абу цо чиясха. Ял гьедиги рази ругин абула, цинги гьедизе рази рукӀинги рукӀуна. Цинги гьереси бугоданигиха. Цо нухалъ ГӀали асхӀабасда цо гьитӀинав вас вихьун вуго. ГӀодила, щиб ккара, щай гӀодулей? Жиндир эменги гьарилал чагӀиги цадахъ сапаралде ун вукӀана гамида, жиндир инсухъ гьезухъ гӀарацги букӀинчӀого, цинги гӀарацги жиндир инсухъ кьун букӀана гьел киназухъго. Гьел кинабго нахъ рачӀана, эмен нахъ вачӀинчӀо. Гьел жидер эмен чӀванна мугьун досул васас. А щийха лъара, жал хӀанчӀи къазиясухъги рукӀана, цинги къазияса гьел гьедизги гьаруна, гьел ункъого гьедизги гьедана чагӀи. Дов дова хванигамха. Гьес абунила, дов хвани доваха. А васас абуго, дос чӀванил довха. Дов гӀарац нахъ кьез ккела дохъа, гьез дангиман дов чӀванин абулаго васас, гьитӀин васас. ГӀали асхӀабас цӀисанго хӀукму гьабизе рачун дол. Цинги гьикъула ГӀали асхӀабас дозеха. Цояв аденаги ахӀун вачун, щивав чи адена вачине хӀукму ГӀали асхӀабас. Гьев щив къоялъ хвара, цинги гьев лъиц щурара, хоб киб хъумухъара, цинги хобал жанив щив лъара, гьикъун буго. Ое тӀоцисералго ккун вуго. Ое кӀиго чияс ое данд бачӀунеб, лъаничӀо досда абизе. ЩакӀуралъ данд бан букӀинчӀо, дос гьабго жоха. Лъиц вукъара, лъиц чурара, дос суал кьелинги ккун букӀинчӀо. Дос судиясул туда цӀодорлъи гьечӀого гьеданани гӀолин абун, киналго гьерси гьедун вукӀа. ГӀали асхӀабас цо чагӀиги ккун вукӀун вуго. Инса Аллагьу акбарин абараб мехалъ, машгиялъ жанир цоги чагӀиха Аллагьу акбарин абизе. Дол Аллагьу акбарин абараб мехалъ, ое дол цадахъ лъан буго, гьав чияс ое тӀатинарулъиха. Ай, додинан гьедизе хӀадур рукӀун гӀадамалха. Гьересиялъ гьедизе хӀадур рукӀуна ракь сабаблъун, боцӀи-мал сабаблъун. Гьезирго дин бичизе хӀадур рукӀун. Анчи гьедин абулаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьересиялъе гьедан цо чи. Къазиясда цебе гьедан цо чи. Гьаб гьедиги, Аллагьас хӀаги гьабуларо, Аллагьас хӀаги кьечӀун абу, доб гьедиги гьаб батӀи-батӀи жо бабха. Абу, нилъеца шагьараз жани, доб къазияс гьедизавиги, цинги цо чи нилъеца щиб къол цо гьедул, гьеб гьедиги доб батӀи-батӀи жо бабха. Гьересиялъ дов чи гьеданани, гьелев чиясул ракӀалда нифакъалъул чӀегӀераб тӀанкӀ лъугьун абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ой, гьедан дов чи нифакъ, нилъелъа мунафикъ, лицемерие, нилъее бищун бокьулареб гӀайиб бугеб абизе. Гьелев чиясе мунафикълъиялъул тӀанкӀ лъолев чиясул ракӀалда къиямасеб къо щвезегӀан щибниги жоялда хисияб бикӀуларел. Витлъан дов чияс объект печатлъуна, мунафикълъиялъул тӀанкӀ лъун дов чияс. Сахго мунафикъ гурха, ое цо гьедан мехалъ, ое тӀанкӀ лъуна мунафикълъиялъул. ТӀанкӀ дов кӀудияш, гьитӀияш, цинги абулечӀо, кин бугониги, мунафикълъиялъул ое тӀанкӀ лъун дов чиясул цоги жоялъ ое цоги кигӀан лъикӀ дуца гӀамал гьабунаниги хисизуларебха, къиямас къо щвезегӀан ое ракӀ бацӀцӀадаб бикӀуларебха. Нилъеда лъала аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги нилъеца мунагь гьабураб мехалъ, дол ракӀалда чӀегӀер тӀанкӀ лъолила, цоги гьабун тӀанкӀ лъолила, ай мунагь гьабун гьабун руго мехалъ, доб нилъер ракӀ полностью чӀегӀер лъолел. А нилъер тавбу гьабуни доб нахъ кколна, хъахӀлъул доб. ТӀанкӀ лъола чӀегӀераб, хъахӀлъул. Амма гьаб тӀанкӀ аварагас абулаго, къиямас къо щвезегӀан гьеб унареб тӀанкӀ бугила. Аллагьас цӀунаги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.